si lö manahuli. Zi fagohi si lö manahuli. Di sini lewat, Pak. Sini jalan. Di mana, Pak? Sini. Oh, sini. Ini ada. Ma'ila ni'omasi'ö ba Yesu Keriso. Ba danö, ba arasi ba. Zi fagohi si lö manahuli. Ato zi lö irugi. Ba tola larugi ba tobai alua. Ya falakhi ami wa'ebua dödö ba fao dödö na khö Amada Lowalangi ba khö Zo'aya Yesu Keriso enoni-Nia. Ya'ami ira ama, me ma'omasi Lowalangi sokhö fa'auri, ihalö khönia niŵa'öda andre Melindawati Zidömi. Andrö börö gande datatanö ia ba danö, gawu-gawu da'e ba si tobali gawu-gawu sui ba tebe'e ba danö boto andre. Tanö ba danö, nawu ba nawu, gawu-gawu ba gawu-gawu. Yesu Keriso zanorifi ya'ia, hö zanusugi ya'ia ba luo safuria, yaduhu. Amin. Imane taroma Lowalangi ba zura Yohane, böröwa buku Lejara, ayati 25 irugi 26. Imane khönia Yesu, "Ya'odo wemaoso ba fa'auri. Sanörö khögu ba auri heŵa'ae mate ia. Ba dozi sauri sanörö khögu ba lö mate irugi zi lö aetu." Ba si manö göi ba zura 1 Korindro, böröwa 15, 42b, irugi 44, ba 47. So bongi tanö ba si no bongi susugi, si latai nitanö ba si solakhömi nisusugi. Si lö abölö nitanö ba sabölö nisusugi. Boto si so noso nitanö ba boto si so eheha nisusugi. Ba nisuno Yehowa, same'e khöda femöna andrö moroi khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Mangandrö ita, kita berdoa. Ama khöma si so ba zorugo, Ama Zo'aya Yesu Keriso. Mada sabangalö khöu me ma'ökhö khöma khöu sökhi tola marugi dania andre omböinamö. Ya So'aya, mamoto'o danö andre, ba mabe'e niŵa'ö andre, wa tetuli ia ba danö,